Komið sæl. Það verður þáttur af léttari gerðinni kvöld. Bæði leiklist og tónlist. Ég mun heimsækja salinn í Kópavogi en á þeim ágæta stað fara fram skemmtilegir tónleikar nú helgina. En fyrst það leiklistin. Fyrir nokkru var frumsýnd sýning í Gaflaraleikhúsinu í Hafnarfirði, Blackout heitir hún. Og höfundur leiksins og einnig í aðalhlutverki Björk Jakobsdóttir en leikstjóri vinkona mín Edda Björgvinsdóttir. Þessar blómarósir mættar hingað til mín að ræða sýninguna og lífið svona yfirleitt. Komið sæladömmur og verið velkomnar hingað til mín. Takk. Ég verð nú bara að segja að mikið rosalega lítið vel út. Takkaði fyrir. Takk. Þetta minnir mig á það sem að Jónas, heitin vinur minn Jónasson, sagði ævinlega. En eruð þið hamingjusamar? Já, hvað heldur þú uppselt fram að jól? Hvernig annað hægt? Nákvæmlega. Já, það. Gengur vel. Þú getur björsalt eins og Emilía sagði gamla þetta, sko mig. Já. En ennþá með þetta tjæðli, eins og segir í leikritinu. ég verið sullandi hamingjusamar alveg. Nú, það. Já, líka leiðu einhver segir maður lítið vel út. Hver, hvað skilur, það maður þarf ekki meira. Ég veit, ég á að gera þetta. Já. Vantaði samt að við segja við hefðum grens Þetta við þið grens Já, Það sem ég hef ekki verið svo langsamur að komast á sýninguna en og með því miður ekki hvernig hún lítur út en lýsingin á Borghildi hún Sveinsdóttir? Borghildi Sveinsdóttir, já. Já, ég kannast aðeins við þannig. Já. En Borghildi Sveinsdóttir virðuleg, velgefin og sjarmerandi embættiskona á besta aldri. Já. Á hverju aldri á besta aldri? Á hverju fólk alltaf á besta aldri? Í spyrkur. Hún vaknar upp á hótelherbergi með óljósa mynd af atburðin liðina nætur. Ég kannast þessa konu. Horfur á Eddu. Byggir þetta á ykkar eigin reynslu? Þetta sjálfsævisaga? Lentu þið í þessu stúlku mínar? Ég vakna ég bara eftir hverja helgi alltaf á hótelherbergi. Ég alveg steindauð, veit ekki hvað ég Í alvöru? Og með ungan mann sér við hlýðum. Já, og með lambakjöld í rúmur. Sama. Á hverju eru þið að fjalla um þetta? Það eiginlega, þetta var nú kannski ekkert sem ég var búin að brenna á mér neitt í 10 ára en ég komið svona þann stað í lífinu að fólk svona, ef að fólk á í vandrað með vín á 50-aldri, þá eru það farið að verða dálítið áberandi. Þannig að það svo farið að nálgast aldrei botnin og svo þekki ég náttúrulega ýmsa óvirka, veist, bæði óvirka sem virka. Og þannig að síðan var ég í kaffi hjá Eddu og við erum svona sjálfstæðar kellingar og ég hef alltaf litið mikið upp til Eddu og sem, svo frábær. Og þannig að ég fyrir alltaf kaffi til hennar ef ég er einhvern veginn vantar smá spark í rassinn og var eitthvað. Já, ég hef brunnið svolítið á mér, ég verði að fara að koma með eitthvað annað leikrit. Ég náttúrulega búin að skrifa, veist, eitt kvikmyndahandrit og það leint í skúffinu og svo skrifaði ég eitthvað leikrit og það var bara einhvern veginn of nálagt fúlum á móti og svo fórum við að gera fúlar á móti og þá hvernig datt það út af borðinu og nú satna sati hjá Eddu og ég segi bara, hvað get ég gert? Veist, þú ert búin að taka brillaskilnað, ég er búin að taka sellafón, við erum búin að taka fúlar á móti og þá hringir síminn minn. Við látum smekkir sér bara. Það heyrðu enginn nema ég. En hérna og ég segi við þetta hvað gerir ég núna? Og þá fórum við einhvern veginn að svo hef ég verið með í uppistandurinn mínu dálti svona hérna alltaf smá brandarum þessa miðaldra fullu. Mm-hmm. Og það dálti fyndið eins og það trist sko mm-hmm. Sigga fulla frænka. Það eru til svo margir brandarar það. Og við fórum einhvern veginn að ræða þetta. Af hverju má ekki bara gera grína þessu en að reyna samt að fjalla þetta málefni á sama tíma. Og Edda náttúrulega verulega tengd inn í íslenska valkri. En sko, mér finnst þetta nú venjulega verið fjallað svona kallmenn. Já. Að þeir vakni einhvers staðar og eru óþekkari heldur en konunnar. Já. Þetta er kannski svolítið óvenjulegt að þetta sé kona í svona situasjón, er ekki? Jú, ég náttúrulega er kona, þar leiðandi. Já, en er ekki svona óþekkara? Nei, mjög
finnst það gaman, við getum alveg verið orðin. Ég bara hvet allar fyllibittur til að hætta að drekka brak baku gardínurnar og fara bara að vera þetta aldrei óþekkar. Nákvæmlega, bara stíga fram. Stíga fram, detta bara hressilega á botnin, skella sig svo á vog. En þetta svona, þetta svona, hún dettur illa í það á einhverju fyrirtækis balli eitthvað svo leið. Hún á ásatíð hjá stjórnaráðinu. Já, stjórnar hún. Í hörpunni. Gæla gat ekki orðið vandræðalega. Og svo einhvern veginn og hún með svona síma. Þannig að því hún veit ekki neitt. Þannig hún byrja bara að viss hvaða dagur í dag. Og hvert fer maður, maður fer í þessa síma skrýmslin sem geymur það allt. Mm-hmm. Og þar stendur bara ársatíð stjórnarráðsins í hörpunni. Mm. Hún ofsalega fegin þegar hún les það. Veist, þá bara alltaf, já, þá veit hún alltaf hvað hún var og þetta alltaf í lagi okay. og Pétur bara í rúmmunu og hann hefur pantað hótelherbyggi og hún bara, veist, það þetta sem að, sko, eftir að við fórum náttúrulega í sviðjan mikla stút, vinnu að stútera þetta. Mm. Að þetta það sem algerinn náttúrulega alltaf, það alltaf verið að reyna að púsla, skilur, og bara að finna bara allt í lagi sónið, sko. Það ég gerði ekkert af mér, ég í lagi ennþá, ég skandaliseraði ekki, svo eru þarna ákveðna myndir sem fylgja sem að hún séra, bara var allt í þessu fína, svo kemur óheppilegt vídeo, veist til dæmis, sem að kemur þarna fyrir ásatíðinni sem hún rekst óvert á í símonum og við kýftum nú... sannleikurinn ennar, sko. Við kýftum nú einhverju svona myndefni með hérna, ef að... Já, ég hendi því á bara á eftir, Já. En þetta, þú ert leikstjórið þarna, er þetta... Þau eru leikstýrst áður. Já, ég búin að leikstýra tölvert, sko. Já. Og hérna, í hinum ýmsu litlu hópum, svona, ekki ennþá í hérna, stóru leikur, svona ég leikstýrt í sjónvarpinu og, svona alltaf skrifað og leikstýrt fyrir Sólheima mjög mikið. Mm. Og hérna, en ég hoppaði alveg hæð mína, mér varst ofboðslega gaman að fá að leikstýra þessu. Mm. Ekki bara vegna þess að mér varst efnið rosalega áhugavert, heldur bara svona, mér langa svo oft mynda að fá stjórna meira og ráða svo oft sem ég hef skoðan sem ég þarf sitja á og ég var svo hissa í rauninni þegar að sko, ég held kannski að Björk myndi byrja að senda mér eitthvað svona punktum myndum flegi á milli nei, sendir hún ekki bara eitthvað sem ég eiginlega trúð ekki og ég segi þetta bara alveg sko hreint út, mér fannst þetta svo ótrúlega flott skrifa bara fyrstu draugin alveg rosalega einhvern veginn og að mikilli næmni fyrir sjúkdómnum ég veit hún hefur húmórin sko algjörlega á hreinu en einhvern veginn hvernig þetta tvinnaði strax í upphafi að þetta var bara alveg svona hlægilegt og svo fekk maður bara auðvitað konan og svo aftur trillist með á hlátri svo reynist þetta eins og þú veist náttúrulega manna best og við vitum að ef það ekki jafnvægi þarna milli eða ekki hlátur og svo kemur smá og svo hlátur og svo aftur hlátur sko akkurat eins og þarf að vera þetta er ákveðin rytmi að þá virkar það ekki þetta svín virkar fólk fer grenjandi og hlátur út og það búið að grenjandi aðeins á milli en hlæja brjálæðislega mikið og svo far allir heim og segja já, þakkaði fyrir þetta nú í minni fjölskyldu ein svona glugga tjálta er þetta forvarnarverkefni? Það byrjaði þannig Nei Í alvöru Nei ég, Er það það í rauninni Ég meina það fullt af fólki sem bara horfist í augu Já, ok, þetta er alveg En þetta er ekki skrifað sem forvarnarverkefni Og það er fólk Eins og ég sagði við Eddu Við bara hlæja að þessu og bara að gera Ef að fólk vill fá sér glas Bara gera þetta aldrei hressilega Þeim meira sem að drekkur Þeim fyrirfinnum að botnin Er það ekki veitingasala í leikhúsinu svo að fólk geti verið í stemningu? Og gekk þetta mjög trykkur leikvinn. Nei, en eins og ég segi, sko, aðal kannski, og þetta var dáldið, það ég gekk í gegnum ákveðið tímabil, svona viðkvæmnis tímabil, gagnvart þessum sjúkdómi. Hvað má maður segja? Því það svo mikill feluleikur í kringum þetta allt og mist, má maður segja að einhver sé algi og þetta allt líka, skilur, og þetta allt í einhverjum trúnaði og engin má vita og meðan allir mega vitum alla aðra sjúkdóma þá má einhvern veginn engin vitum þetta og ég fekk mikið svona viðkvæmnistímabil hvað væri svona pólitískt korrekt mætti ég enda leikritið á þennan máta sem að við erum að enda það myndi bara fólk verða reitt út í mig og allir þessi pakki síðan hefur það bara leiðið byrjum að sína, þá hvarfi svo ótti allir og við kiftum inn nokkrum setningum sem að ég hafði verið hrætt við til dæmis svona, veist, setningar eins og ég algen ekki barbitúka má hún tala sjálfa sig sem alka og þetta var alls konar svona hluti sem vorum að velta fyrir okkur eftir frumsýningu þá hvarfi þetta allt og mér finnst ósegjanlega gaman að geta setið með fólki og hlegið að því að vera fyllibita
Mér finnst það bara yndislegt. Svo vitum við náttúrulega öll að auðvita á þessi konu, hún verður að hætta. En ofbáslega gaman að með að bara hlæja að þessum sjúkdómans. Þetta í eiginlega nýju leikhúsi í Hafnarfirði sem að mér finnst ekki vera nógu haldið mikið frammi. Já, við erum náttúrulega tiltölulega... Þú fekk frábæra dóma, já, sýningin og... Og Munkhásin líka sem fekk alveg frábæra dóma já, líka og við erum nú, hún bara að klárast núna næsta sunnudag, þannig að það erum að gera að drífa sig á hana næsta sunnudag eða ekki. Og, na, eða ekki? Er, já, sko, því annars komist... Það er bara opsjónir hérna. Já, annars bara komist ekki á hana, þetta seinasta sýningin. Okay. En já, við erum svona nýtekin við þarna og... Svolítið svona, ég hugsaði nú hvað mér að fara að koma sér út í aftur af því ég var náttúrulega partur af þessum hóp á sínum tíma sem að byrja þarna með Hafnarfjörð að leiku sig. Mm. Og svo fórum við Gunni út úr því og fórum að gera annað í einhver 7-8 ár. Svo var þetta auglýst til umsóknar og við settum þarna, ég og Lárus Vilhjálmsson settum saman hóp þetta. Það var ég og Lárus Vilhjálms og Ágústa Skúla og hérna Gunni Helga og Gunnar Björn. Og fengum þetta og ég fekk svona, ójájáj, komin í þennan bransa aftur, engi peningar og ofsali krafa mikla framleiðslu. Og við erum búin að gera núna, eins og segja, bæði munkásinn og blakkátt. Ég þurfti reyndir að sækja fjármagn og framleiðendur út fyrir leikhúsi af því við áttum ekki pening. En ég lagði mikla áherslu á ég myndi sýna í leikhúsinu og náttúrulega veist við myndum vera þetta með ákveðið samstarf. Og svo erum við með leiklistakennslu og við erum sveitt og erum búin að vera, þó ég segja sjálf frá, alveg ofboðslega dugleg að gera mikið fyrir lítið. Svo bara spurning hvað maður þrauka lengi því að leiklistaráð hefur ekki séð ennþá ástæðu til að styrkja okkur og við fengum skilaboðum að við ættum að sanna okkur og á 50s aldri erum maður sem sagt ennþá í því. En ef við höfum ekki sannað okkur núna þá bara veit ég ekki hvað eiginlega við þurfum að gera. Þetta... Ég var að lesa á fésbókinni Já. Að þú er tínt dagbókinni þinni. Já, einmitt. Hvað er þetta? Sko, hvað er málið? Sem minnum á elsku Hjartas Björk mín, þetta er frumsýningagjöfinn. Ó, dagbók Eddu Björk, mua, takk sko, fyrir. Þetta svolítið harmsaga vegna þess að sko, í þessari bók, sko, ég búin að vera safna, helgið þarna tindur, þú veist, að koma málum og sagði, viltu ekki gefa út bók og ég byrja að safna uppskriftum og myndum og ykkur svona, en sko, málið að þetta, sko, þetta órít, sko, bara með kaffiblettunum og hamsturinn skeit hérna á einu stað svo búið brenna blaðsýður og svona sko bara eins og dagbóki mín var og það bara henni nappað held ég sko af óprútnum fyrrandi fjölskyldumeðlim búið að gefa hann út og ég ætla að fara í mál og svo ætla ég að setja lögbann á hana en þá fekk ég ávísun í pósti þannig að ég ákvaða að bara en vara fólk við og ég ætla að fá strik út valda kafla bara fara heim til fólk sem kaupir hana og fá strik út þar sem dónalegast og svona sem var mínar hugleðingar. Er þetta í alvöru eða er þetta skáldar? Mann, halló hvað höfum við unni mikið samast eftir dagbókinu maður sem ég skrifa ég ætla ekki að lesa það ég loka augun hérna, vitið það að tíminn er rönnin út nei en ég ætla að skella á smá hérna, myndbroti frá sýningunni já. Þakka ykkur rosalega vel fyrir komuna takk fyrir og gangi ykkur sem allra best takk yes. Það er blackout í Gabbaraleikhúsinu næstu vikurnar Dolmio, 100% náttúruleg pastasósa. 10 safaríkir tómatar í hverri krukku og engin aukaefni. Hvenær er þinn Dolmio dagur? Síðustu forvöð að sjá október uppfærslu íslenska dansflokksins í Borgarleikhúsinu. Aðeins 2 sýningar eftir. Íslenski dansflokkurinn. Lækkum útgjöld heimilanna verulega. Opnum á innflutning landbúnaðarvara. Tökum upp evru. Stöndum við ESB umsóknina. Guðjón Sigurbjartsson í 3. sæti. Fjallagrasa hylki. Náttúrulegar heilsutrefjar unnar úr gæðum íslenskra náttúru. Fást í heilsubúðum og apotekum. Komum til móts við skuldsett heimili og smærri fyrirtæki, skuldaleiðréttum, endurskoðum verðtrygginguna, hættum aðildarviðræðum við ESB og gætum hagsmuna okkar gegn erlendum vogunarsjóðum. Þessar aðgerðir miða að því að byggja aftur upp eigið fé millistéttarinnar á komandi árum því án öflugrar millistéttar verður ekki rekið velmegunarsamfélag til lengri tíma.
Birgi Örn Steingrímsson í sjötta sæti. Seth Godin er einn helsti markaðsgúru heimsins í dag, metsöluhöfundur og sannkölluð rockstjarna í markaðsfræðunum. imark.is Lúmi dagljósin bæta líðan og auka afköst. Vaknið endunarð. Eirberg Stórhöfða, eirberg.is Bjóðum 9600 línuna velkomna í iRobot fjölskylduna. Veldu þá sem henta þér best. iRobot, Vestun Hellurhraun 22, sími 555-2585. Allt frá fingurfæði til glæsiveislu. Leggið aldrei söng í heiði. Háflandssetrið Hveragerði. Átt þú heima í stjórnendafélagi? Þá er Brú, félag stjórnenda réttur vettvangur. Kíktu á heimasíðu okkar á bfs.is. Brú, félag stjórnenda. Bókhald og ráðgjöf á verði fyrir þig. Akkurat veitir hagstæða alhliða þjónustu á sviði bókhalds og fyrirtækjaráðgjafar. Akkurat, þinn félagi í fjármálum. Akkurat.is Kæri sjálfstæðismaður, notaðu atkvæðið þitt. Þú getur haft áhrif. Það verk að vinna. Brynjar Níelsson í þriðja sæti. Æstransport.is flugfrakt þegar tíminn skiptir máli. FedEx hraðsendingar flugfrakt. Tollskýrslugerð Æstransport.is Fyrstir í mark á Bridgestone. Betra grip, lágmúla 9. Betragrip.is Antíksalan, úrvals antík húsgögn, postulíns matar og kaffistæl, silfurmunir, dúkar og gjafavörur í úrvali. Antík fyrir vandláta. Antíksalan, Skúlatúni 6. Leyndarmál hundaþjálfunar. Biblía hundaeigandans eftir Heiðrúnu Villa er frábær bók fyrir alla hundaeigendur. Bókaútgáfan Tindur. Enn fá við hjá B.O.T. rétting og sprautun viðurkenningar, 5 stjörnur frá sjóa og gæðavottun frá bylgjurnarsambandinu, staðfesta úrvalsvinnubrögð og besta tækjabúrun sem völur á. B.O.T. er þú vilt vera viss. Kuldi eftir Yrsu Sigurðardóttur. Sjálfstæður tryllir í anda metsölubókarinnar Ég man þig. Láttu Yrsu skelfa þig jólin. Veröld. Á hverjum degi ræstir BG hundruði sameigna í fjölbýlishúsum á höfuðborgarsvæðinu. Láttu fagmenn sjá þrifin hjá þér. Það hagkvæmara en við grunar. BG. Við tryggjum þér hreinni framtíð. Þú ert að horfa á INN. Íslands nýjasta nýtt. Já, ég komin hingað í salinn í Kópavogi. Þann ágæta stað, eiginlega fyrsta tónlistarhúsi sem að hér var reist. Og hér að fara fram nokkuð merkilegir tónleikar. En það eru stórsöngvararnir Kristín Sigmundsson og Sigrún Hjálmtýsdóttir ásamt hljómsveit Björns Thoroddsens sem ætla að syngja dægulög. Og fyrir þá sem að auðvitað þekkja söngvararna þá eru náttúrulega þekktastir fyrir klassískan söng, þar að segja ljóð og óperusöng. En þau ætla að breyta til og syngja nokkur af sínum uppáhalds dægulögum. Við skulum heyra aðeins í þeim. Já, og ég sestur hérna upp á svið, já, í salnum, þessu fallega tónlistarhúsi þeirra Kópavogsbúa. Og hjá mér eru stórsöngvarar, það Kristín Sigmundsson, Sigrún Hjálmtýsdóttir og bassaleikarinn Gunnar Hrafnsson og gítarleikarinn Björn Thoroddsen. Og tilstendur að halda tónleika hér á föstudagskvöld, laugardagskvöld og sunnudagskvöld. Þrír tónleikar með þessum ágætu söngurinn sem ætla að spreita sig á klassískum dægulegum. Björn, hvernig komið þetta til? Þetta á sér langan aðdraganda. Þetta eiginlega byrjar þannig að ég var að gera sjónvarpsþátt fyrir einum 15 árum, sá tónlistina og þá hringdi ég í Kristinn sem náttúrulega sagði ég nei, ég ætla ekki að vera með þér það var sko beinfalt en ég þannig að ég gefst aldrei upp og svona gegnum tíðina þá höfum við hist hérna á Íslandi í sambandi við þá hef ég verið að spila í einhverjum uppfæslum sem hann hefur verið að sem sagt, syngja í og þá hef ég gerna myndan á þetta Og svo höfum við hist nokkru sinnum erlendis og þá höfum við verið í algjörum, þá er hann verið að syngja í einhverju óperuhúsi og ég einhverjum skítakjallara í Washington eða einhver staðar í San Francisco. Og þetta hefur svona þróast smátt og smátt
og síðan fórum að hittast og svo erum við báði Kópavogsbúar þannig að við eigum svo margt sameiginlegt og við erum búin að svona hittast annarslagið og finna lög og svona eitthvað gera eitthvað sniðugt. Er það rétt? Já, já, svo má náttúrulega ekki gleyma því að við erum aðdáendur hvor annars. Já, ég algjörlega. Mér finnst Björn með skemmtilegri músíkantum. Og svo var, sko, hugmyndin var svo að eða hvað ég var að segja, það var, já, metnaðurum var þannig hjá mér sem var náttúrulega ofmetnaður að syngja jazz. Og þetta verður nú meira svona, eins og þú sagðir, klassísk dægurlög í svona aðeins laus í forminu kannski. En við ætluðum upphæðlega og vorum við búin að ráða saman einhverjum lögum, alls konar jazzstandardum. Það var Duke Ellington og það var Count Basie og hinir og þessir sem að hérna komu þarna með og svo náttúrulega þurfti að hafa eitthvað íslenskt. Þá var Viki Vaki eftir Jón Múla og fleiri Jóns Múla lög. Svo endaði þetta með því að sennilega væri það best að hafa þetta bara al íslenskt program af nógu var að taka og hafa þá Jón Múla og Fúsa Halldórs, hann var nú kópa og spúi líka, Sigfús heitinn, og var bæjarlistamaður hér. Og ég held að þetta sé bara fínt prógram, alveg svakalega gaman að vera með þeim og svo náttúrulega ákveðum við það að því að ég hef aldrei gert svona áður, ég kann þetta ekkert. Þannig að ég þarf ekki að fá Dittu með mér því að hún er svo helvíti, afsækjaði bara, hún er svo klár. Dittu, nú eru þið ljóða og óperusöngvarar. Er þetta ekki taka niður fyrir sig að vera í íslenski klassík? Nei, ég er náttúrulega búin að syngja svona alveg frá örófi alda, þannig það er ansi laus í mér röddin. Þannig að ég get svona brugðið mér í allra kvikindalíf. Völd. Nei, þetta eru svoddan perlur, tónlistaperlur, músikperlur, söngperlur. Þannig að maður gerir fyrir eitthvað upp um sig. Þetta er lítið hljómsveit, Gunnar Hrafnsson. Er þetta ekki of stóri söngvarar fyrir svona lítil og svona hófar hljóðfæri? Jó, það er, sko, þau eru að taka niður fyrir sig og við Björn sem að taka upp fyrir okkur í þessu, mætust ekkert á meiri leið. Það sem kemur mér svo ótrúlega óvart, við reyndar ekki með Dittu, við erum nú oft að spila saman og svona, en að fá þennan stórsöngvar upp á svið og það er svo fyrirhefnulaust að spila með. Þetta rúlar í gegn bara viðstöðulaust og mann finnst þetta eigi bara að vera svona. Þannig að ég þakka pent fyrir mig. Þau eru sem sagt með þetta? Þau eru með það. En segjum við nú frá prógraminu sjálfu þá, Björn? Já, þetta eins og Kristín sagði og þá vil ég ítreka það að ég er náttúrulega hans aðal aðdáðandi. Þannig að ég er gaman að fá að vinna með honum. Gaman að heyra ykkur hrósa hvor öðrum svona. Þetta er svolítið fallegt, þetta er svolítið fallegt. Þetta er engin annar. Þetta er svolítið fallegt. Þetta er mjög fallegt. En við settum upp prógram, ykkur 50-60 lög sem við byrjuðum með og þau voru erlend og eitthvað íslensku. Og síðan þróast þetta bara þannig að við ákvaðum að vera bara með íslenskt í þetta skipti og ég sá það náttúrulega, það var náttúrulega alveg million dollars út af því að þá höfum við tækifæra á að gera annað prógram. Þannig að, og líka þessi lög voru svo frábær þegar við byrjum á Jóns Múla katalógnum og Fúsa, þá sem sagt, kemur þetta bara, þetta er svo sterk lög að það var bara ekki pláss fyrir Duke Ellington. Nei. Ekki núna, en... En þetta er sem sagt, er Oddgeir í þessu líka, eða? Já, Oddgeir er aðeins með. Já. Bara aðeins og aðeins með. En minn uppáhald, Ingi T. Ekki í þetta skipti, en það geti komið ykkur tímann. Það er þriðja prógramið. Já. Það er nóg að gera. Já, þið verðið bara í þessu það sem eftir er. Já, allir það ekki. Þetta... Fíki það. Þetta er svo ljúft. Hérna, þetta er sem sagt á föstudagskvöld, laugardagskvöld og sunnudagskvöld. Þetta eru þrír konsertar. Já. Það eru einhverjir bara örfáir miðar eftir á þessar skemmtanir.
við hvetjum fólk að þetta til að hlaupa og fá sér miða sem allra fyrst. En ef við kannski að heyra, fá að heyra inn á æfingu? Já. Nei. Það var eitt sinn ógnar lítið stelpuró sem fór oft með mér fram að sjó. Hún var klædd í ullarpeysu og á tær með freknótt nef og fléttur tvær. Saman tvö í fjörunni við undum okkur vel meðan kollan var að kafa eftir kuðungi og skél. Og á kvöldin þegar sólin sín var sátum við í næði bæði undir stóra steini þar sem hún í leyni lagði vanga sinn ósköp feimin upp við vanga mín. Þú varst eins og strákar voru vanir þá með úfin haus og eyru blá með snæri bastu buxurnar og rífin alltaf rassin var frægum allan bæin urðu upp á tæki þín því þú varst alltaf heimsins mesta rekki, rekki svín og ef það satt sem þú nú segir mér að við höfum einhver tíma ég og þú í leyni undir stóra steini stunda keleri er ég bara búin að gleyma því. Konur séð í Kairó á Mandalay í Mexíkó líkan þær sem kyrra hafið kafa í og eiga heim á hafa í sumar klætt Þúst hýja líni þegar þeim var heitt en aðrar bara klættust ekki yfirleitt í neitt alltaf samt í huga mér og hjarta býr hún sem klætt í ullarpeysu undir stóra steini Orðum tíð í leyni lagði vanga sín ósköp feimin upp við vanga mín.